Ekiteiso ky'okugaaniira enshonga za Buliisa n'obuteebengwa bwa Bugungu kyareetwa omukurasi wa Kagadi Justin Asiimwe arikugira ngu okwecwaho kwa Buliisa nikwija kutaagataagura Bunyoro. Omujungu akagamba, United we stand and divided we fall. Kintu kibi muno. Ninkimanya abaikaraine basana ebidondoro. Yaashagikwa omukurasi wa Buliisa kandi ori omuhwezi w'omuhikirwa, Nyendwoha Mutiti nawe nikwo kugira ngu emyaka 2000 ehingwireho, Abagungu tibaakagiraga ruganda orurikutegyeka enganda ezindi. Tukabaga n'oruganda oruremi. I want you to mark this one. Ngu kuruga kara na kara, it is now 2000 years, Bagungu titukabaga tukabaga ahansi y'obukama obundi. Omukurasi mugenzi we nga agambire Katikiro leka tukikore itwe Abagungu twigere masomo nitusoma n'abantu bandi Abagungu obu twatahaga omu kilaasi twasingaga. An extra mile to engage oil and gas companies to make sure that the people of Bugungu do not suffer from the side effects associated with the oil and gas. Omuhikirwa w'Obukama Andrew Byakutaaga yaagira ngu baamazire kuhandiikira ekitongore ky'ebyenkura y'abantu hamwe n'eby'enzaarwa na Purezidenti Museveni aha nshonga niyo emwe. Constitution omu kikuubo ekyo tibona nabirora burora tutyo, ebindi tibiba na birungi, ebiragiro ebindi orukwe rukabihindura barozere bitari birungi. Baahanika emikono boona barikusharamu ngu Buriisa egume eri disiturikiti nk'ezindi ezirikubarirwa omuri Bunyoro. We are not, much as the report has passed a resolution unanimously condemning the secession tendencies or advocating the unity of Bunyoro Kingdom, we are cognizant of the fact that the people, much as they may be few, they have some issues that they have raised, and as an institution, we don't want to thump our chests that, yeah, we have beaten them or we have won. Obuhwire omuramuzi omu kooti enkuru eya Hoima okurabira omu muhandiiki wa kooti egi George Mufitindinda akeemereza emirimo n'enteekateeka z'okuhangaho obuteebengwa bwanyima ya baakansara omuri Buriisa okwirukangira omu kooti barikuhababira abeebembeiremu enteekateeka egi abarimu Fred Rukumu na Fred Barigambaki ahabw'okugingirira emikono yaabo. Gashakwa Niwagaba Ambrose Katoto.